Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamaah laki lemah lawan baca jawab salam. Puput ampurayan tiang besenggak. Kue talam kurang hangat, bunga seroja berbaris rapi. Kedengaran jawab salam kurang semangat. Mohon maaf, dicoba sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Meno seriam nyemperak entan. Alhamdulillahi wa bihamdihi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasim ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin wa ballagha rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluh. Amma ba'du. Sami hadirin bini laki, para dane-dane pengelingsir, mamiq sanak, ibu, bapa, meme, tuaq saiq sami senamian, para tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama dewek titiang hormati, utamanya al-mukarramun wal muhtaramun, seluruh jajaran karyawan pendidik dari Pondok Pesantren Sirajul Huda Fau Danda yang sama-sama dewek tiang hormati, cintai, dan banggakan. Sanakda Tuan Guru Haji Badrul Islam, juga yang sama-sama dewek tiang hormati, cintai, dan banggakan. Segenap hadirin hadirat saq lobe laloq siq tetunah kangen tesayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sama-sama juga dewek tiang hormati, cintai, dan banggakan. Singkatnya, hadirin hadirat rahimakumullah. Maraq sekadi paparan si sampun baru tepaparang siq naken tiang, saq sugun oleq sanak atau leq semeton tiang, yakni Tuan Guru Haji Jamiluddin, Paoq Dandaq, bahwa jati niki nggih. Ritatkala dewek tiang ngiring laeq beliau almarhum mulai oleq taun 67, 1967 sampai 1973. Araq pire taun niki? Sekitar 6-7 taun. Mauq tuan guru, tuan guru para asatiz saq sugun oleq Tahiriyah. Ndeq naraq pade wah lebih oleq 5-6 taunan pade ngaji. Laguq alhamdulillah wa syukrulillah, berkat mursyid daripada almarhum Tuan Guru Haji Fadil Tahir, si ngajahang taniki nggih aroh-aroh selapuq kitab yan pade apal. Niki entan tengiring, teajah laeq tu taniki nggih. Yang artinya diutamakan ilmu alat, maraq entan nahu sarep, wahan seno tepasang kaedah nahu sarep seno leq kitab pekih, angkaq lueqang kitab pekih telaeq ngaji tu bodak. Niki nggih, yaitu untuk ibadah pelungguh side tiang-tiang sehari-hari. Mu dengan izin Allah, laeq tatkala entan ngiring almarhum merupakan rue-ruen bawaan sekediq umur siq tiang, termasuk Tuan Guru Haji Lalu Tahir Badri, berbeda tiang 3 sampai 4 tahun. Jadi tiang paling beleq waktu seno awak, kan niki. Tiang paling beleq awak tiang waktu seno. Nggih. Mu kayun Tuan Guru Haji Rusdan Bakri, jari guru tiang niki nggih. Ajah tiang leq kelas tiang kancen tiang 50 manusie. Nggih. Kancen tiang 50 manusie. Mu saq 50 niki saq teparong-arong jaq kancen tiang telu. Nggih. Isiq Haji Tuan Guru Haji Rusdan Bakri, yakni teparong-arong afal Zubat dait Alfiyah. Niki nggih. Lamun tiang wah nganjeng, nganjeng kiri kawan, tiang oleq kiri, misal beliau almarhum oleq kawan, saq kelemaq demen melinggih beliau leq kursi, jangken tuleq doang sekolah ndeqman bisa hafalan. Niki nggih. Nam pada akhirnya, waktu akhir tahun evaluasi, sampun tengiring tajah niki dalam bentuk ujian, betukah bakat tiang kance telu. Nggih, tiang jaq nomor sekeq, ye nomor due, beliau di sundaq nomor telu, beliau jaq nomor sekeq di sundaq nomor telu, tiang nomor, apa, nomor sekeq, tiang nomor due, beliau almarhum nomor telu, nie jaq nomor sekeq, tiang nomor telu taoq, beliau di sundaq nomor due. Nah, niki nggih. Nah, niki ampun tiang paran betukah bakat. Meno kerapet langan leq hubungan dewek tiang kance beliau almarhum, muq tengiring berpisah keluar dari pondok pesantren tahun 73. Mun selama itu, tan niki nggih, oleh kejamaan tan ndeq taq ngiring tepecunduk pedait sekali due, tan niki kance beliau almarhum. Kadang-kadang bareng tiang tiring, bareng tiring ya tan niki nggih kundangan liq hari-hari besar kadang-kadang. Kadang-kadang wah pade bekelampan, ojok Lombok Barat pade bareng bemontor, jari nggih. Iya, taoq tiang bedait ndeqn tumben mangkin artine, wah saq putiq bulu tetan niki nggih ampoq te ngiring maraq luar tadah niki hadir atau parek liq Pauq Dandah, di tekayunang isiq beliau naken tiang saq Ui, julun ui, julun ui, saq bedaye, tan niki nggih. Laguq dakaq saq wah putiq bulu, tiang ndeq rambok niki. Bulu pandan. Bulu odah. Ndeq tiang man saq toaq lalo, tan niki nggih. Dakaq tiang bekace-kace niki jari adang kerepuk. Sangkaq sebab seno, tan niki nggih anden tetekayunang toaq, silaq, ya dakaq saq ngiring toaq atau dingsir, tan niki nggih laguq den bine maraq entan sampat. Sayan lotoh, sayan keras. Puput lueq besenggak jamaah bini demen tekene meno, tan niki nggih. Napi uni? Kacang bekaken nem side di mase tambok mbelah. Bajang bayangen nem side di mase rambok menah. Laguq barang saq baruq niki nggih, bulu pandan, bulu odaq niki. Aoq saq semet baoq kemputiq, baoq pandan aran uli. Aden jeneng seruan pengiring tan nggih lantaran tumben. Tepade ngiring pecunduk pedait tan niki nggih. Laguq dakaq saq tumben niki bukan merupakan akhir daripada satu perjumpaan. Insya Allah kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Kalau ada umur kita sama-sama panjang, insya Allah di lain kesempatan kita ketemu lagi. Mu dewek jaq niki lahir to liq sopoq dese atau sopoq gubuk teparan aran Gubuk Solong. Lamun care to jaq Solong, muni lamun care te jaq Solong. Wah lalo jok Solong. Makaq-makaq kuliq tipaq pawon. Pelai acung, mupelintong si temulung. Aran dia lae, papa saq pederek-dereken no, don pade girang nyeken saq liq kerebung, tan niki nggih. Macem-macem istilah. Siq semarak entan saq pade ngiring tuntut ilmu, laeq to liq Tohiriyah, tan niki nggih mu alhamdulillah. Dengan demikian, araq baun kawih mane-mane kediq-kediq. Mu dewek, maraq unin istilah to daye. Ndeq saq jari tuan guru lalo, tan niki nggih. Tuan guru, tuan guruan. Maraq misal mas-masan. Tan niki nggih. Kuale tao ke saq rimpes ngiring jamaah di mana ada undangan waktu itu dulu. Kance beliau, beliau tukang syair saq leq radio laeq nu. Laguq mangkin jaq mereka sudah tiada, sudah meninggal dunia dia tiga orang, tadi kini. Di atas tiang aran Haji Suaidi, wan seno Amaq Rifaah, suhan seno Amaq Nurul Aini, pade wah ninggal doang. Mumesaq masih sangkaq uiq waktu dewek tiang diminta untuk menyampaikan hikmah Isra Mi'raj leq Tinggar Sikur, tadi kinggih mutiang paran pembawa acara di salah alamat. Ndeq dengan alim suruq pidato, kualen suruq pidato dengan tukang syair. Memiki naq bulan-bulan Rajab, jadi cara mentelah sebulan-bulan tukang syair siq lalo tundang nyair. Cakap meno kayu ente syair. Menasa. Laguq bareh sarup tenggih. Nyarup entah. Telah ijma segala ulama bahwasanya peristiwa Isra Mi'raj itu keduanya dengan roh dan jasad. Meno. Yaitu pada malam yang satu, 27 Rajab, malam Isnin, dahulu setahun daripada hijrahnya. Mula muntar tiang ndeq niniq, ndeq tetipaq ngoleq najeri. Nah, najeri wah ittifaq ulama bahwa peristiwa Isra Mi'raj senu jalanangne siq beliau Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng-sareng kance roh dait jasad. Yaitu pada malam yang satu, 27 Rajab, malam Isnin, dahulu setahun daripada hijrahnya. Apik karan balu kancet niki. Awas, bareh jadi napirem semalam-malam. Ampura ya nggih, adeq semarak pengiringan dewek tiang keparek leq arep raga senamian. Saq tumben-tumben tane nggih. Kata muallif afiyallahu anhu, yaitu sebulan lamanya meninggal dunia Siti Khadijah dan Abu Thalib. Iya, berbeda. Nah, muq gawe awinan tiang becerite bahwe dewek tiang niki lahir leq sopoq gubuk, aran Gubuk Solong, taniki nggih. Muq tekayunang parek maraq rue tadah niki ojok Pauq Dandaq. Badeq-badeq tiang leq Pauq Dandaq lueq jage dengan Solong, nggih. Lueq dengan Solong. Sampun tiang kundangan bulan puase julu Mi'raj, ayat perane nuzul Quran. Ojok tu liq Temas Narmada taniki nggih. Demen dateng taek jambatan Terak Tepungu, tingatan lang daye taniki nggih, iaran Temas nu. Ye tiang tundang, tu jaq tiang matur liq jamaah tu kene. Wah, paran mangkin kaule due saq uleq to Solo, unin tiang. Baruq tiang kene mule wah entak ngeleleh. Mu tiang nunasang, araq Solo, dengan Solo Temas, unin tiang. Wah, ndeq araq niki, japaq cume butak doang. Inggih, selung bedereq-dereq nante Solong kaje butak nun. Nah, kemudian selanjutnya, taniki nggih maraq isiq paparan maken tiang saq baruq, jadi bahwa tiang saq akrab sekali dengan beliau almarhum laguq tumben tengiring aparane parek ojok liq taoq deriki muwajahah kance pelungguh side tiang senamian, yaitu kita bersama untuk bersilaturahim. Dan beliau sanak tiang niki nggih. Beliau naken tiang bahwa ini tanda satu bukti kita berbakti terhadap orang tua. Kalau kita menyambung atau kalau kita silaturahim kepada teman-temannya beliau almarhum. Laguq mangkin taniki nggih tengiring ngaji sekediq julu taniki nggih, beli pelungguh side tiang senamian, laguq sendeqman niki untuk lebih barokahnya dawek. Tidak henti-hentinya kita mengucapkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillah wa syukrulillah, bahwa sampai pagi hari ini, menjelang siang, sampai pagi menjelang siang hari ini, pelungguh side tiang senamian masih tengiring tekencan kesempatan irup dalam keadaan sehat jiwa raga zahir batin, sehingga bau dewek tengiring raga muwajahah, bertemu muka atau bersilaturahim di tempat ini. Mudah-mudahan tengiring tame liq dalem ucapan rahim al-mu'allaq bi arsyir rahman. Nggih, araq makhluk aran rahim dan niki nggih tegantung di bawah arsyur rahman. Jangke lime kali sejelo semalem menyurak. Napi unine nyurak? "Man wasalani wasalahullah, wa man qata'ani qata'ahullah." Sai-sai sambung aku, nyambung kance Allah Ta'ala. Sai-sai putusan aku, putus kance Allah Ta'ala. Nah, maraq niki. Juaq di samping niki, araq riwayatan dalam hadisnya beliau Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa tatkala beketaken sopoq sahabat, "Adulluni ya Rasulullah bi amalin idza amaltuhu udkhiltul jannah." Coba kaji tunas sopoq amal-amalan ya Rasulullah, adeq lamun kamalang amalan seno, adeq hajari gamaq isin surge. Manen pebaos para sahabat nunasang leq Rasulullah. Napi jawab Rasulullah? Pertama, kun muhsinan. Lamun mele jari isin surge, jari dengan bagus entan. Bimaza arani anni muhsinun? Lamun kaji kayunang jari dengan bagus, ya Rasulullah, berembe entan kaji tadiq jari dengan bagus? Oh, sal jiranaka. Lamun mele taun nediq menjadi dengan bagus atau ndeq bagus, jaq coba ketuan kance maq bedereq balen. Bagus siq gitaq tangah kakune semeton atau ndeq. Araq nah dengan ketuan kene meno. No. Besiaq jaq ie, ndeqn bedemen jaq ie, lantaran belah cobek. Kance jiran. Lantaran man kana yu'min billahi wal yaumal akhir falyukrim jiranahu. Sai-sai beriman dengan Allah dan hari kiamat. Adeq tepade saling pemulia kance jiran tetangge. Dendeq pade saling entuk entek, dendeq pade saling ndeq bekewan, dendeq pade saling besiaq begejuh. Jiran dan tetangga kan membikin kita menjadi orang masuk surga. Lamun tebagus kance jiran tetangga. Sangkaq ie bae saq ngiring tunasang lamun tipaq dengan mate, kesaksian orang yang hidup. Bahwa man ra'ahul mu'minuna hasanan fahuwa indallahi hasan. Orang yang disebut orang mukmin itu orang baik oleh orang yang mukmin itu sendiri, maka di sisi Allah akan baik juga orang itu. Gundi jaq lah saling utangang bawang langsune. Bini nyaur. Kebutuhan tawon yang paling rentan kepada ibu rumah tangga. Ini alat-alat dapur. Maratan parut, maratan cobek, selapuq niki. Niki nggih. Usahakan mari kita berbuat baik kepada jiran dan tetangga. Karena inilah kesaksian sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahan seno saq kedue manik Rasulullah. Sil arham, sambung olehmu yang namanya rahim. Sambung olehmu yang namanya segala bentuk rahim. Rahim kepada diri kita sendiri, kepada anak kita, kepada jiran dan tetangga, kerabat, sahabat, hande dan taulan. Sambung dengan sebaik-baiknya semua itu. Lalu itulah amalan yang bisa memasukkan seseorang ke dalam surga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahan seno saq ketelu, as-salatu bil laili wan nasu niyam. Nyaken haq gerek umirem manusie maraq batik tadi. Tu pade tures sembahyang, manik Rasulullah sallallahu alaihi. Baru kamu itu akan menjadi isi surga yang kita damba-dambakan. Niki, nggih. Nah, inilah dia yang artinya, maknanya, maraq atur tiang saone, bahwa tatkala kita menyambung rahim terhadap sahabat, kerabat, hande dan taulan orang tua kita, itu tanda satu-satunya kita berbakti terhadap orang tua kita. Kan mendatangkan pahala yang besar. Nah, niki. Nah, kemudian selanjutnya dawek dengan tidak henti-hentinya juga kita bersalawat kepada beliau Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini untuk kali ini mari kita bersalawat kepada beliau dengan salawat nariyah. Niki. Dawek. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu yastasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma shalli wa barik alaih. Dengan harapan, moga-mogi pelungguh side tiang senamian disambut nantinya di yaumal hisab oleh bantuan pertolongan dan syafaat beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Selanjutnya mari, dawek dewek ngiring raga senamian kita wujudkan syukur kita bersama melalui pausan atau bacaan suratul Fatihah, yaitu kepada lima golongan manusia yang sanggup kancen saring ngiring baya banten oleh dunia jangka dateng hisab Deside Allah Ta'ala saling syafaat. Siapakah dia itu? Niki nggih, yaitu utamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wan seno saq kedua, ibu bapa pelungguh side tiang senamian. Wan seno saq ketelu, guru-guru. Saq keempat, ulama'il amilin wal auliya'il arifin ila akhirih. Saq kelima, yaitu ikhwaninal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Niki nggih, jangken tepiaq doa muslimin muslimat, mukminin mukminat niki jari rukun khotbah. Niki nggih, isi kanda pentingnya untuk kita saling mendoakan terhadap mereka yang lima golongan manusia yang sanggup andin ia unin dengan tanyong pada saling sedok jangka dateng hisab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Yaitu ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa jaddatina wa li asatizina wa li masyayikhina wa li masyayikhi masyayikhina wa lil ulama'il amilin wal auliya'il arifin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin wa sadati sufiyatil muhaqqiqin wa li ikhwaninal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat min masyariqil ilal magharibil ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairati rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Khususan liman lahu huququn alaina wa bil khusus li jama'atina haza. Ij'al jama'na haza jama'an mubarakan marhuma wa tafarruqana min ba'di haza tafarruqan mubarakan wa hasanan ma'suma. Aminan min fitnatid dunya wa azabil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bisirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Lalu sisa kebetulan pertemuan yang kita yang pertama yang bukan menjadi perjumpaan yang terakhir, dan niki nggih tengiring kedung saq bulan Rajab, dan niki nggih tengiring sekediq tentang Isra dait Mi'raj maraq saq tesaerang baru, dan niki nggih. Dakaq meno? Kayun? Nggih. Saq berawal berasal daripada Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluh. Peristiwa Isra dan Mi'raj saq sampun pelungguh side tiang senamian wikan, bahwa tatkala tekayunang siq Allah Ta'ala beliau jalanang saq aran Isra Mi'raj niki nyake laloq ndait penyusah. Oke, nggih. Teparan taun seno tejuluk aran Amal Huzni, taun nyake laloq susah beliau, karena maraq unin mualif seone, nggih, baruq sebulan kelaiq tebilin ninggal dunia beliau Rasulullah, isiq dua manusia yang sangat berjasa terhadap beliau. Yaitu, pertama, amaq saiqn saq aran Abu Talib. Abu Talib niki ye pelihara beliau oleq masih kodeq jangken jari nabi, jari rasul. Dan dia menjadi pendekingnya yang utama. Sekali waktu datang manusia kafir, jauq kanak bajang solah inges. Tipaq Abu Talib, "Ni muk juang anak mame bajang solah inges, beng kebait tukah Muhammad. Pelihara anak keseni, muie siq katukah Muhammad, lamun mebeng ketukah Muhammad, aku mate." Kenapa mereka berkata begitu? Karena sebahagian mereka itu sudah mengetahui Taurat dan Injil mereka menyebut sifat-sifat Muhammad Nabi akhir zaman. Napi jawab Abu Talib, "Man kamu jaq iaq seaparane serahang anak iaq peliharaan. Lamun aku iaq kebeng anak, entukah si anak maha bajang solah inges seni Muhammad ti anu anak." Apa iye unin dengan ngeraos? Langkahi dulu mayat saya, baru saya akan berikan. Maniki pembelaan beliau terhadap beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langkahi dulu mayat saya, baru Muhammad akan saya serahkan. Niki siq aparane rasa kasih dan rasa sayangnya beliau terhadap beliau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai dia pertaruhkan nyawanya. Tapi sayang, Abu Talib jangke ninggal dunie, kaye ndeq nuah ngucap due kalimah syahadat karena gengsi. Peneq kanak kuwi jauq agame baru, segerah ie kelai. Sayangnya, lalu beliau tatkala meninggal dunianya seperti itu, sangat susahnya. Ndeq araq endah susah kaye, baya maq saiq. Samenun dan pelihara oleh masih kodeq, dakaq menun ndeq nuah bae. Ucap due kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Kenapa? Karena gengsi. Nah, ie bin susah ngus beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu, dengone kelain, dateng malaikat Jibril, jauq makna manik Deside Allah Ta'ala. "Ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, dakaq kesapian jari kekasih kaku, jari rasul kaku, makna manik Allah Ta'ala, dem tao ndeq niniq tame hidayah manusia isiq kamu. Melainkan memberikan hidayah kepada manusia itu adalah khusus dalam prerogatifnya Allah Subhanahu wa Ta'ala saja. yang bisa memasukkan hidayah itu kepada hati seseorang untuk dia dipertunjuk menjadi orang Islam, menjadi orang yang beriman, menjadi orang yang mengucap dua kalimat syahadat. Dia menah tampi terima makna manik Allah Ta'ala senu yang pun telang sep ruan penyusah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki nggih. Dai saq kedue, saq bin susahang waktu seno tatkala saq beteturut ninggal antara Abu Talib bersama Siti Khadijah radhiyallahu anha, kekasih beliau yang pertama kali. Ye tun side terune. Lakan jaq balu, nganak sekeq malik. Kaya ampun lamian mangkin dengan besesenggak. Jawak ngeje, jawak ngege liq pemanju, pemanju polak foto. Awak side liq bebalu, bebalu nganak sopoq. Kebegaq sesenggak. Nggih, maraq titiang sawane oleh awal. Tumben-tumben kepada bedai tadi bau seruan sekediq. Nggih. Bebalu nganak sekeq. Mun unin sesenggak dengan Arab. Wa mal habibu illal habibul awal. Tidak ada seorang kekasih yang kita ingat sepanjang masa kecuali kekasih kita yang pertama. Saq kancen te baruq merariq pertame kali, no. Akan terkenang selalu, MP. Apa itu MP? Malam pertama. Silaq bae. Jangken temate ndaq taq lupaq. Napi saq ndeq lupaq? Tadi nggih, yaitu tatkala itu terbayang kita ada di udara. Seolah-olah dunia milik kita berdua. Kita minta jikalau waktu itu bisa kita hidup mulai dari waktu itu sampai 1000 tahun ke depan. Mu kelemaq, nggih. Kelemaq. Tengari-ngari wayan pengupian. Mu tengiring tebeng ngupi liq papah lawang saq ngoang tipaq leleh. Ampoq nyapu kelemaq saq eno. Sambilan saq ngerarun bulun. Mu begeritik kaiq bulun tipaq angkong. Dengan wah lucan seru, beli wibia. Aneh iye, baik sedaq tengupin no. Tanpa ada sedaq yang lain. Iye, baik wah sedaq tengupin no. Nggih. Inilah dia beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga habis-habisan harta, tenaga, jiwa, dan raga. Sittana Khadijah menyerahkan semuanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi untuk perjuangan Islam. Wis mai-mai, niat susah beliau tadi ki. Tebilin ninggal siq Siti Khadijah meno laloq perjuangan. Bisen harta benda lantaran dia dengan sugih. Nggih. Begitulah perjuangannya. Dan beliau sebagai pendeking dan peringatan atau memperingati beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala ada sesuatu hal yang tidak berkenan di dalam pekayunan beliau. Marantan saq rindu beliau akan bertemu dengan malaikat Jibril. Karena sesudah 1 tahun, ndeqn wah bae dateng malaikat Jibril saq juang wahyu suhan entun ayat wadduha wal laili iza saja ma wadda'aka. Naik beliau di atas gunung saq tejuluq aran Jabal Kubais. Leq timuq Ka'bah taoq niki Jabal Kubais. Jabalun Abi Qubaisin. Laguq mangkin jangkah naran Jabal Kubais, Jabal Kebes aran. Wah taq tekebes setoeq jadi hotel jamaah haji. Nggih. Karing setoeq masih. Mun taek jok to mun nongaq beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba datanglah malaikat Jibril dengan rupanya sebagai seorang malaikat Jibril. Lalu ketakutanlah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai dia lari ke rumahnya, sampai di rumah, "Dassiruni, dassiruni, dassiruni ya Khadijah." Simbut, simbut, kegame Khadijah simbut. Menggigil, keringat dingin keluar beliau. Laguq tebeng semangat isiq Siti Khadijah radhiyallahu anha. "Mahlan ya Muhammad, innallaha la yu'zika abada." Hati-hati Muhammad, tenang saja, tenang-tenang saja Muhammad, bahwa Tuhan tidak akan pernah menurunkan, menyakitkan kamu selama-lamanya, ya Rasulullah. Bahwa yang datang, yang tidak berkenan dalam pekayunan dekaji Rasulullah itu adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meno ntan tejari bini ni jala ngiring taq rugi bedagang to peken bede mentulis sempatan. Sabar-sabar semeton ulin temula. Ane mula meno ye romantikan dengan manusia buat biwah batuah pakpuk ulin dengah. Ni jala ye rom sanganga koyong lalu barang dengan mahan-mahan ye rangsok ngumpayu dan sebagainya. Niki dideking beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Siti Khadijah bersama harta benda, jiwa dan raganya. Oleh semaiq-maiq, ngiring susah leq waktu seno. Tewikan siq Allah Taala, muq todok, care to daye, care to timuq, taorop siq Allah Taala dengan dipanggil dia melakukan Isra dan Mi'raj. Niki nggih. Namun wahan saq ninggal Siti Khadijah. Siti Khadijah menikah bersama Rasulullah sampai dia meninggal dunia selama 25 tahun. Nah, wahan saq ninggal Siti Khadijah jaq sat malan bilang Rebo. Kayun bejangkep beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aran endah Allah Taala kawin Rasulullah oleh to di atas langit. Niki nggih, balu aran Zainab. Lantaran Siti Khadijah sampun ninggal dunia, waktu seno Siti Fatimah jadi kodeq. Ye ampun berkawin beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sopoq bebalu nine aran Inaq Selamah. Ya bega waling sir, andin maraq mangkin, wangkah laku aye dani tinggi. Nah, laguq lompaq-lompaq, araq njaq takaq rokoq. Dakaq njaq toaq, araq-araq tesuruq mopoq. Aran menu aran unin bae. Prihatin beliau terhadap Sitana Fatimah radhiyallahu anha yang masih kecil, uli dakaq-dakaq jaq lingsirang, sengsara jadi inen kanak. Nah, jadi peliharaan. Padahal niki, nah, nikilah dia perjalanan beliau Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semaiq-maiq. Mun torop siq Allah Ta'ala dipanggil dengan Isra dan Mi'raj, yaitu malam 27 Rajab, malam Isnin, sebelum setahun atau tahun depan akan beliau hijrah ke Madinah. Nah, niki. Sampai dalam sebuah perjalanan, ia lain makna manik Deside Allah Ta'ala saq kena nuriyahu min ayatina. Ia kepengitaq Muhammad ruen tanda kebesaran, keagungan, kemuliaan Allah Ta'ala, sehingga selalu mereka semuanya makhluk, semuanya umat Muhammad, setiap waktu dia mengucapkan Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Yaitu tatkala beliau berangkat dari Masjidil Haram yang ada di tengah-tengah tanah haram, yang ada di tengah Masjidil Haram itu Ka'bah, yang ada di Ka'bah itu adalah Hajar Aswad, merupakan Ka'bah kiblatul umat. Jangke jelo kiamat te menghadap ojok Ka'bah tatkala ngiring lakuang salat pelungguh side tiang senamian. Itulah gambarannya. Lalu beliau berjalan kali berjalan menunggang sebuah binatang yang namanya burak. Burak unin dengan Arab, tani tinggi, caren tite becat niki. Karena kalimah burak, burak itu kalimat jamak unin teparan datang daripada kalimat mufradnya barqun. Barqun barqani burak. Barqun napi artin barqun? Barqun niki adalah kisap. Seperti kilat. Niki, seperti kilat. Seperti beberapa kilat perjalanan burak. Apabila lampaq araq kelianne, taniki nggih beterus sama dengan. Lampaq kadi lampaq menunggang buraknya sama dengan sampai di sebuah tempat yang namanya negeri Taibah. Niki nggih. Taibah. Ndeq Taiwan. Saq lain tenaga kerja mangke jok Taiwan. Taibah. Nggih. Penuh rendung rembes sisi ijo-ijoan yang datang dari pohon korma maupun pohon-pohon yang lain. Sejuk senep rupa udaranya lembab di tempat itu. Turun Muhammad di sini salat dua rakaat. Kata beliau malaikat Jibril. Tidak berkata dua dan tiga, beliau lalu salat dua rakaat. Sampun inggas malik linggihan burak. Atadri ya Muhammad aina sallaita? Bim taon Muhammad, mbe tu maha sembahyang baruq nu ape aran? Mana manik malaikat Jibril. Lah, ndeq kaji taon Jibril. Ah, ie teparan aran dese Taibah nu, saq rendung rembes lolon kurma ijo-ijoan, lembab udaranya, enak, sejuk. Muq Taibah seni, ie lain hijrah lemaq taun muri. Mungkah aran Taibah, lamun wah hijrah jok leq taoq seni, anteparan aran Madinatul Munawwarah. Karena kamu berangkat dari Makkatul Mukarramah yang terhormat, yang mulia, lalu kamu menuju kepada sebuah kampung yang aman, sentosa, yang udaranya sejuk, yaitu Madinatul Munawwarah. Madinah itu sebuah kota munawwarah yang dapat disinari oleh sinar iman dan Islam yang dibawa oleh beliau Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka karenanya cahaya itulah yang diungkapkan waktu tengiring beselakar. Beselakar ninte serakal ini dengan selakar kan. Nggih. Nah. Asyraqal badru alaina fatafat minhul buduru misla husnika ma ra'aina qattu ya jaddal Husaini. Nggih, nggih. Asyraqal badru, telah terbitlah oleh itu bulan. Alaina, di atas kami, yang menerangkan sebagai terang benderang. Fakhtafat minhul buduru. Maka dengan naiknya bulan yang terang benderang, padamlah semua cahaya bulan-cahaya bulan yang lain. Misla husnika ma ra'aina, seperti ketampanan, keindahan, kecantikanmu Muhammad, ma ra'aina qat, kami tidak pernah melihat selama-lamanya sama sekali. Ya Jaddal Husaini. Ya ini. Wahai datuk daripada dua Husain, yaitu Hasan dan Husain bin Ali karramallahu wajhah. Nah, inilah dia Madinatul Munawwarah. Berangkat dari tempat itu, nggih, berangkat daripada tempat itu menuju Palestina, ha, mangkin niki. Masjidil Aqsa. Aqsa seno ni dengan Arab tadi kita masjid jauh. Lantaran lamun tetuju oleh Mekah jangke dateng Masjid Aqsa seno, laguq care lain, saq tunggang bekendaraan isiq unte, lalo doang sebulan, dah itu deh sebulan. Ci jauh. Sila, saq sampun ci nyaq unte. Nggih, tuan-tuan haji saq sampun jok Mekah, berembe kelampan unte. Nggih, si kuat laguq dakan saq enak. Niki nggih. Ande tegambaran si uni kecuplek, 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 kuning kupah. Niki nggih. Dan tao becat. Uni semain sebulan. Mangkin jaq dalam teknologi canggih, canggih kapal terbang. Ada yang seperti kecepatan cahaya. Dan niki nggih. Ara niki mangkin ulin mangkin jadian bau sebulan sepengkejep. Dan niki nggih. Nah, laguq karena bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam perjalanan beliau, seolah-olah bagian daripada mukjizatnya beliau, dan niki nggih. Jadi, sampai di tempat itu sedikit saja malam, bukan semalam suntuk. Lailan tanwin lit taqlil, ini dengan cara nahu. Tanwin sataat yang sedikit malam. Ndin, oleh serap jelo jangke subuh ndeq. Niki nggih. Melainkan sedikit malam. Singgah beliau di Masjid Aqsa. Nah, Masjid Aqsa seno sai ya miaq. Niki nggih. Sai miaq. Yang menggagas bangunan pertamanya dulu yaitu Nabi Allah Yakub. Niki nggih. Nabi Allah Yakub, bapak atau mami si Nabi Allah Yusuf. Ada saudara di antara saudaranya yang 11 Nabi Allah Yusuf, ada seorang yang namanya Yahuza. Yahuda. Ya pun juluk agama dengan seno aran agama Yahudi. Oleh adanya Yahuza nu. Agama Yahudi. Nah, orang-orang Yahudi mengklaim bahwa Masjid Aqsa itu dia yang punya. Ya, baik, kita akui karena mereka yang buat, orang Yahudi. Nggih. Tetapi kita umat Muhammad sucikan juga masjid itu, dan niki karena beliau sudah singgah dalam Isra Mi'rajnya di Masjid Aqsa itu. Sangkaq la yusyaddur rihal illa bi tsalatsi masajid. Tidak ada ikatan berjalan dalam bentuk sebuah sunnah kecuali kepada tiga masjid. Masjidi haza, masjid sane, manik Rasulullah, kena Masjid Nabawi. Wan seno, Masjidil Haram, wa Masjidil Aqsa. Lamun bau. Laguq mangkin janin putih araq dengan bani lalo jok Masjid Aqsa seno, tani dengan Islam. Sangat cinta benci isiq dengan Yahudi tu. Angkaq konflik antara orang Yahudi bersama Islam di Palestina, yen ya unin dengan konsep yang datang daripada Al-Quran, jangke kiamat metanggung dena ini aman. Ya ampun, semendaq-mendaq saling bombardir, bombardir. Kenapa? Karena lan tardha 'ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda. Qul inna hudallahi huwal huda. Wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dal ladzi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Makna manik Allah Ta'ala. Ndeq lega, ndeq puas ate angen dengan Yahudi nu tipaq kamu Muhammad, hatta tattabi'a millatahum, sehingga kamu mengikut agama mereka. Tapi katakan bagi mereka itu, inna hudallahi huwal huda. Petunjuk Allah yang datang daripada Quran itulah dia petunjuk yang sebenarnya. Wa la in ittaba'ta ahwa'ahum, jikalau kamu akan mengikut. Lamun ia turut, apa arane agama haq tepiaq siq hawa nafsu seno, ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Sudah Allah lepas tangan, tidak akan ada pertolongan dan tidak akan ada pemeliharaan. Niki entan ngiring tesuruq pekelindiq pelungguh side tiang samian bersama kafir-kafir yang musyrik. Kembe pun paran aran kafir yang dia sadu tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Inilah sedikit peristiwa Isra dan Mi'rajnya beliau. Lalu, tadi nggih, sesampainya di tempat itu, ngebang malaikat Jibril. Demen hinggas ngebang beterus kamat malaikat Jibril. Mau hukum bang saq kene Allahu Akbar, Allahu Akbar, jangke mangkin niki ndeqman waktu seno napi unin ngebang malaikat Jibril. Sila. Napi unin ngebang malaikat Jibril. Yaitu bangnya as-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah. Rahimakumullah. Ya kawit mangkin demen tame liq jejelok mimbar salatu jamiah sesudah diturunkan bang yang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya nggih. Laguq pas saq sembahyang berjamaah, apa tekena salatu jamiah rahimakumullah. Mun sembahyang mesaq-mesaq jadi ndeq kena jamak jamiah rahimakumullah. Araq dengan beliq lalo angen ni balu aran jamiah. Mana-mana sembahyang mesaq-mesaq atau selingkuh, ko aden sebut mbaya salatu jamiah. Dia iya no. Nah, kembe niki hukum bang yang sekarang belum datang. Kalimat bang sekarang niki ndeqman datang waktu seno. Jadi salatu jamiah bangnya kamatnya malaikat Jibril. Lamun benuh, piran dateng bang kamat niki wan saq lueq dengan liq Madinah. Mu tempoh sembahyang jamaah jauh-jauh taun, musyawarahlah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana caranya. Bependapat sahabat, tepantok gong be Rasulullah, aden aru dateng dengan sembahyang, dengah tau-tau. Dengan pak bodo do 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 do, dateng orang salat jamaah. No. Ndeq no, ndeq kanggo, manik Rasulullah, hadza fi'lul Yahudi. No, ye dengan pegawean dengan Yahudi. Angkaq sai-sai saq girang beregong, begaq belang araq daging Yahudi, to budin kentok ngaran enu. sahabat mengatakan, "Trompet, ya Rasulullah." Nah, ndeqn kanggo no. "Hadza fi'lun nasara." Ni pegawean dengan Nasrani ni, manik Rasulullah. Para sahabat berpendapat malik. Tepenyalaq bai api to atas gunung Rasulullah, dia menyala api tanda tambah waktu to pada muraq merimbun salat jamaah. Ndeqn kanggo no, manik Rasulullah. "Hadza fi'lul majusi." Saq sembah api no jaq dengan Majusi no, manik Rasulullah. Nah, akhirnya tidak ada kata sepakat, tidak ada kata keputusan waktu musyawarah beliau. Tadi kenggi. Nah, lalu pulanglah mereka ke rumahnya masing-masing. Lalu dengan kelain peteng kemalem, muq pada tindoq masing-masing beradu. Ada sahabat yang namanya Abdullah bin Zaid. Niki nggih. Ngimpi. Impi tengah malem, impi di bedait kance dengan toaq selekaq gong. Ketunas ebe gong tie papuq. Aji apaq melasi ngegong? Ini ngeraos dalem mimpi. Aji apaq melasi ngegong? Wis sekampoh dengan sembahyang berjamaah. Ndeqn kanggo siq gong, unin dengan toaq lekaq gong no. Mele kajah kalimat yang lebih baik daripada gong. Meran. Mele kaji gati. Unin saliq dalem mimpi ampun tajah kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar, jangke tutuq. Laguq aran siq patanahnya sahabat-sahabat. Sekali babar doang wah tedai. Niki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jangke tutuq. Niki. Siq pinter. Cerdik pande para sahabat. Sekali babar dai. Lemaq masih peteng parek ojok gedeang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu matur entan, meni-meni impingku ibian ya Rasulullah tentang musyawarah sawi. Ah, bemanik Rasulullah, "Haza ru'ya haq." Ni jaya mimpi saq tulen, mimpi saq tetu, amalang ini jaq manik Rasulullah. Nah, hanya satu-satunya azan datang daripada mimpi, mimpi yang bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laguq wan tesaksiang isiq mana manik Rasulullah kena haza ru'ya haq. Mulai dari sejak itu, taniki nggih temanikang siq Rasulullah jari tukang bang, Sayyidina Bilal jari tukang kamat, Abdallah ibnu Ummi Maktum aran taniki nggih. Kembe pun taperana tesuruq jari tukang bang, karena beliau adalah suaranya besar. Adeq jauq lain suara senut. Taniki nggih. Nah, yang pun disuruh jadi tukang bang, beleq solah suara, mben belagu siq lagu saq solah. Niki nggih. Nah, mulai bang kawe dengan saq beleq suara, dait saq taon aran waktu, taniki nggih, wah seno, suara seno adeq saq jauq dateng memanggil. Aran care laeq, ndeqman araq sekeker. Mangkin wah araq sekeker, kejauh engkah suara tengah bang, taniki nggih. Sejauh suara kita azan itu, taniki nggih, ya lain babar-abar pelai begerubus entut setan. Jaga entut-entut pelai. Dia demen dengah dengan ngebang. Nah, sangkaq semarang ndeq demen dengah dengan bang, setan aranen. Aran. Ya aran gati mah. No. Ah, inilah dia azan. Ngone ngebang kali ngebang taniki nggih, muq parek menah terjadi sekali waktu beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayaknya dateng sifat saq maraq pelungguh tiang senamian bersifat manusia, aroh niaq kepangkaran. Sayyidina Bilal azan sampai hayya alal falah dua kali, masih nengkos Rasulullah. Nah, ampun takut bani sugulang ucapan as-salatu khairum minan naum. Salatu khairum minan naum. Niki nggih. Takut ban. Kembe lantaran laun metangi Rasulullah dandang sasalah. Laguq ndeqman wah tutuq dua kali, "As-salatu khairum minan naum," metangi terus Rasulullah sambilan bemanik kena, "Ij'aluha fi ta'zinika lisubuh." Amalan, unin saq baruq kena minan naum no. Lamun ngebang untuk subuh. No. Laguq lueq dengan asar-asar don salatu khairum minan naum. Padahal dia pirem ke malem. Mbe endah barong-arong jadi tukang ebah. Demen lalo ngebang ni sound system sampai jaga entah suara. Baluq dengan barong-arong jadi tukang ebah. Dia payah besok naik, dia payah uduk tayak ni misigit ngebang dulu kan julu. Naik. Mau macam-macam muni lagu tentang iki nggih. Araq saq lombok buaq. Araq saq maraq unin dengan kuihang maling. Saq araq Tuan Haji to daye tadi kenging ngebang. Berarti kena siq wai. Mun Puq Tuanku jaq ngebang parek menah Puq Tuan, bisen ngolok basong nulik dilehku. Milu parane dengan kuihang maling. Bengolok. Mun ale jaq araq dengan ije dengan ngebang ngolok mangkin. Nggih. Nah, niki aran lombok buaq maraq unin dengan bekuih. Araq jaq jengken malik tedem dengan isiq suaren saq alus manis. Nah, niki nggih jangken desimpi-impi. Napi setan ipin pegawean niki. Ndeq tebau tures saran eno isiq azan. Seriang maraq dengan saq ngaku, niki nggih. Katuan, ui jaq asar-asar ngebang, maka ke di masjid ndeq kebau tures isiq azan seno. Maka-maka ni ngoneq kelaiq nguliwat gendang beleq jaq, maka kebabar-abar pelai. As-salatu khairum minan naum. Sangkaq dengan keberadaan baru datengnya, taniki nggih jangke mangkin masih tamalang liq Mekah jaq taniki nggih. Maraq-maraq unin dengan saq jeneng terjuk-juk, idap lah. Artinya, lamun ndaq-ndaq tesaq dakat saq buni kena meno bedodok, dodok Rasulullah, lamun ndaq-ndaq saq salah. Dengan Mekah jaq mangkin, salah, ndang tumbelo minan naum menjadi seledok. As-salatu khairum minan naum. Wah, Tuan Guru, taniki nggih. Haji, mu iya becerita. Araq aran Maq Muhammad to deket balin kaq Tuan. Baru entobat. Iya, wah meni unin ngebang. Baru entobat Muhammad deket balin. Mare unin ni dia, unin dengan ngebang. Hari itulah dia kembali kepada asal dulunya, baru saq dateng tadi ke maraq dengan saq terjuk-juk. Salatu khairum minan naum. Nah, laguq araq Tuan Haji taniki nggih beleq lalo angen liq bebalu aran Inaq Senum. Angkaq mu ngebang di masjid parak menah. As-salatu khairum Inaq Num. Aduh, tetuye ndeq iye aran jaq kesah niki, song sah. Adeq sai gamaq langan tengiring pade saling iling, saling inget, nggih, mule maq tatkale ngiring betemu bedait olen tiang langan, sampunang saq meneng laloq, nggih, mane-mane kemo sentan, niku. Namun untuk kesempatan mangkin niki, waktu untuk habis, muq tu engkah tiang ngiring, niki nggih, muq tiang akhirin siq atur, niki nggih, saq kene. Pertemuan kita yang pertama mangkin niki bukan merupakan akhir daripada suatu perjumpaan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Kalau ada sumur, kita panjang. Insya Allah di lain kesempatan kita ketemu lagi. Kalau ada bata yang patah, jangan disimpan di dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Qad yurja li jurhis saifi bur'un wala bur'un lima jarahal lisanu. Kalau pedang melukai tubuh, harapan sembuhnya sudah pasti. Tapi kata yang melukai hati, ke mana obat harus dicari. Sisip lempir kadade watang motor di kesempatan mangkin niki, ngelungsur ampura agung sinampura. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.